Jesus Christ came down from heaven to come here to save you. Nahinaot ako nga di ninyo sayangan ang gihimo ni Kristo. Amen? Ayaw sayangi. Don't waste it. Don't make the grace of God in vain in your life. Ayaw sayangi, igsuon. Hallelujah. Di man nato mabayaran ang utang nga gibuhat na ni Kristo para sa ato. Pero ang atong mabayaran ang atong utang kababuton ngadto kang Kristo. Mo nang gitawag ko gratitude. Nangalagkat ka sa Ginoo because mapasalamaton ta dili tungod kay naggipugos ta kundi nasabtan nato giunsa kita niya pagigugma sa kataong makasasala gipasaylo ni Kristo gipakamatyan moadto sa impierno apan madala sa langit igsuon tungod sa pagigugma kanimo. Ang tinuod nga leader, kaya mo mobilize siyang kaugalingon. Ang pinakauna nimong i-lead, ikaw. All things new. Kaya ni mo i-lead imong kaugalingon. Kaya ka mumata sa buntag para magdevosyonal nga walay nagsugo nimo. Amen. Kaya ka mo ato sa church nga dili late nga walay nagsugo nimo. Kaya ka mo invite nga walay nagsugod nimo. Kaya nga naman, ikaw mismo nag-manifest na sa imong leadership. I'll give you my doubts. You have come in your mercy. You've lifted me up. Sa mo basa ka sa Bible, tuguti imong kaugalingon nga malimpyuhan ka sa Ginoo. Kaingon ang Ginoo, nalimpyo na ko mo, pinagi sa kong pulong. Unsaon man pagkalimpyo kung walay basa-basa. Nga unta ang Ginoo gusto rang mulimpyo, pero wala man in taon makakaton. So sayang mo basa ta, daghan pang malimpyo sa tuwa. Again, 'cause you made all things new. All things new. I come to you with a grateful heart for the things you've done. I come to you, giving all my praise for this day you've made. You're amazing, forever reigning, my God. There's no one like you, none beside you, my God. Everywhere I go, I will lift your name up. In all I do, I will give you praise. Everywhere I go, I will lift your name up. I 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 lift your name up. Yeah. I lift your name up. I come to you with a sacrifice, Lord, to lift you high. I come to you every night and day, Lord, to give you praise.